Mu byubahiro byanyu ndabaramukije, nizere yuko muguwe neza aho muherereye ku mpande zine z'isi munkurikirana, aho uyu munsi tugiye kurabira hamwe ivideo y'ibintu byanyigishije mu buzima, umwaka w'2025. Uyu mwaka wari umwaka w'ama challenge, umwaka nahuye n'abantu batandukanye b'umumaro, umwaka nungutsemwo byinshi, umwaka nahombyemwo byinshi, kandi umwaka nizemwo byinshi. Ikintu ca mbere nize muri uyu mwaka w'2025 ni uko ukora ineza ikakoma inyuma, wakora inabi nayo ikaguherekeza. Bagenzi, wahuye n'abasuma barakwivye, ibyo byakubereye icigwa. Warakoze urahomba, ibyo nabyo byakubereye icigwa. Wagiye mu rukundo baraguhemukira, ibyo nabyo byakubereye icigwa. Warakoze business uratera uja imbere, ibyo nabyo byakubereye icigwa. Ariko kandi icigwa nakuye muri ibi byose ni uko gukora ineza aho uzoja hose izoguherekeza. Nibereye ahantu hamwe nari nabuze ukungene ubuzima buri bugende, nagiye nshakisha hirya no hino umuntu yompa même capital de semence imwe ntonya, imwe nita ntonya, kugira ngo nshobore kuba no kwavasa. Narahigishije hirya no hino, ariko ntabwo vyari bishoboka kuba vyokunda. Niho naje kugwa ku muntu twaba twaragiranye ibihe byiza. Umunsi umwe ubwo niwe yashoboye kumfasha, arabarira ati: "Ushobora gukora ibi, ugakora na biriya." Kandi yanyibukije ijambo rivuga ati: "Kora ineza mugenzi." Ushobora kuba warahemukiwe, ntuhagarike gukora ineza. Wewe shyiramo inguvu mu gukora ibyiza, kubera yuko niwagera hariya ibyiza uzobisangayo, kandi ineza yama iburana imbere y'Imana kugira ngo isubire ku wayikoze. Ari nayo mpamvu utocika intege nimba umuntu yarakugiriye nabi. Ntuvuge ngo abantu bose bameze nabi uce uhagarika gukora ineza, ariko wifokasinge mu kibi. Oya, bandanya ukora ineza, kubera yuko ineza izokugarukira. Bagenzi, mbega uyu mwaka hoba hariho abantu bishimye ku bwawe, canke bose bagenda bararira kubera wewe, kubera yuko ibyari kubashikira kandi byiza mu buzima bwabo ni wewe wabaye igihome gikingiriza ibyiza byabo hamwe nabo, canke wakoze uko ushoboye kose kugira ngo abantu bashoboka bashobore kuba bo kwishima? Bon courage, umenye neza ko bitere bitebuke ineza wakoze izokugarukira. Rero ivyo byanyigishije ko ntegerezwa gukora ineza nubwo abantu boshishikara kunkorera inabi. Haranyivye abasuma ku rugero ruteye ubwoba. Nta nubwo nari nzi yuko nzosubira kwiyumvira kuba nokora business, kuba no kwizera abantu, kuba nofasha abantu, kubera yuko uwo witeguriye gufasha ashobora kuba yo kugirira nabi, mugenzi. Ari nayo mpamvu no kubwira: bon courage, ntucike intege, bandanya ukora ineza, kubera yuko ineza ntabwo ibora, kandi au sommet de la montagne uzonezererwa ineza. Kigira kabiri nize mu buzima 2025 nuko ibyo ukora byose muri ubu buzima si ngombwa ngo bishimwe na bose. Ushobora kuba uriko urakora ibintu uyu munsi abantu ntibagutahure, abantu bakama bagukritika, abantu bakama bashira intambamyi mu nzira kugira ngo utsitare ndetse ntushike ku iterambere ryawe. Nico ndakubwira: bon courage, werekane résultat, kubera yuko résultat izogira ikibyaye, kandi muri ico gihe au sommet de la montagne bazoza bakubaze: "Mbega wabigenjeje gute? Byagenze gute ku buzima bwawe buriko burahinduka?" Bagusabe impanuro. None rero nureke kugendera ku byo abandi bakubwira: "Kora uku, genda uku." Oya, wewe kora ibyo wateguye kandi ubikore neza, ubikorane inguvu zawe zose. Umwanya n'igihe bizokontorora ibyo wakoze kandi bizoguha résultat uzokwishima. Nturindire rero yuko abandi bavuga ngo: "Wa wabikoze neza." Oya, mu ntango ntabwo ubikora neza, bagenzi. Rimwe na rimwe uzotangira umugambi ari we wenyene. Abantu baguce intege, bakubwire yuko bitazoshoboka, bakubwire ndetse ko inzira ujanye itazoshika. Ntabwo urindiriye validation ya bose kugira ngo ibyo ukora ubishyire mu ngiro. Wewe gusa hera uyu munsi, ukore, ushyire mu ngiro ibyo wateguye. Ndagusezeraniye ko 2026 itazoba uko iyindi myaka yose y'ubuzima bwawe yagenze. Ari nabyo rero nagiye igihe niyumvira kuba notangiza ibintu, ati reka nkore iki, reka nkore na kiriya. Abagenzi bamwe bakambwira ati nyabuna, ibyo bintu uri kurakora ntabwo bizocamwo. Ushobora gutangiza business, ugatangiza buri kimwe cyose, bakakubwira ko bidashoboka. Wewe gusa ukurikirane indoto yawe, ukurikirane intumbero yawe, ugaruka umbarire yuko ubuzima bwaguhaye ibitandukanye n'ibyo bakwiyumvira ko, kubera yuko uzoba wakurikiranye indabo yawe. Ari nabyo byagiye birantera intege. Cya gihe nabona yuko mbuze umutahe, nkiyumvira ati no, sinshobora gukora, ntabwo nshobora gutangira, n'abandi bakamanura yuko ntashobora gutangira kubera atamutahe. Ariko kandi narakoze buke buke, byagiye biraza. Ego, baranyibye, ariko kandi ibyo byose byampaye icigwa, bituma noneho nshobora noneho kuza ndakuraho intambamyi zimwe zimwe kugira ngo ntangire 2026 mfise imbaraga. Ariko kandi hejuru y'ibyo byose, ntiwibagirwe gusenga. Ikintu kigira gatatu nize muri 2026: urabe ibyo winjiza, nturabe ibyo abandi bakuvuga. Wifuza gutangira business runaka 2026, ariko ubandanya wumva amajwi akubwira nuko iyi business abayitangiye barahombye, kandi wewe ubona wovyungukirako. Ariko kandi ivyo ukora byose, nukore ikintu uzi. Mugenzi, iga buri munsi, urabe wifatikanye n'amapaje avuga ibihwanye n'indabo yawe. Mu by'ukuri nama nabivuze, ntiwifatikanye n'amapaje avuga ibya pornography kandi wewe witeguriye mu by'ukuri gutangira business runaka. Ntiwifatikanye n'amapaje avuga ibya comédie, byo gusetsa gusa, kandi mu by'ukuri wewe ushaka kuva ku ntambwe imwe gushike ku yindi, ushaka gushikira umwidegembyo mu by'ubutunzi. Nuharanire, mugenzi, gushyira mu ngiro. Nturindire ko abandi bakurekurira, oya, ahubwo wame buri munsi upambana. Ndazi neza yuko uzobigerako kandi ubuzima bwawe buzogenda neza. Rero warize byinshi, hariho abaguhemukiye muri ubu buzima bwa 2025, hariho abakwigishije, hariho abagufashije. Nawe nufashe abandi, nukore ibyo uzi, nturindire ngo bose bakwemerere gukora ibyo wimirije gukora, kandi ntiwemere yuko abantu ari bo bagenga ubuzima bwawe. Fata ingingo. Nimba aho ubaye hashobora kuba ariho ntambamyi, ibyo ukora byose ubona ugerageza ugashyiramo ingufu, ntuhaguruke ugende, ugende kure y'ikibano cyawe, aha handi uzoshira mu ngiro imigambi yawe ata muntu ariko arakubwira ati reka ibi, kora ibi, vuga ibi, reka ibi, ambara uku, fungura uku. Hahandi ubana n'agakuku, hahandi ugendera ku byifuzo by'abandi. Ndabashimire, ndabakengurukire ukungene mudahengeshanya no kubana nanje kuri iyi page. Nizere yuko ibyo ndahacisha byubaka imitima ya benshi. Woba wataye inzigo, ishari n'ivyiyumviro bibi inyuma muri 2025, woba wifuza gutangira ubuzima bwa nyabwo, ubuzima bwawe bw'iwawe nyene, kurikirana abandi muhuje inzira. Abo nibo muzoterana intege, abo nibo bazokubwira ukungene ubuzima bumeze. Rero ntukekeranye no gukora partage kuri izi video mbandanya kubashikiriza, ntukekeranye no kuma muri commentaire numva hari ico kuntera intege, like kugira ngo mbone ko video wayibonye. Ndazi ko inzigo yaduhezemwo, twinjiye muri 2026 tumeze neza. Aho muri hose wubahwe, Imana ibahe amagara mazima, ibahe ibintu n'abantu. Tuzongere guhura muri 2027 dufise amagara mazima, twese twararose akantu, twese twarashikiye umwidegemvyo w'ivy'ubutunzi, kandi tuzobishikako. Merci beaucoup, à la prochaine occasion.